Good afternoon, happy Friday, and welcome to The Lab London! So every week we stream the world's best DJs live from our world famous office party. Today is the Boomtown Area 404 Takeover with these guys, Dense and Pika. So Boomtown returns this August for an 11th year. These guys are playing alongside Amelie Lenz, Carl Cox and Fortet. But right now, show your appreciation for the wonderful Dense and Pika! Í gróandi tóni við sjóna eru nokkrar fátækar stelpur að dansa og syngja ljóð. Hversu gaman á þessum sunnudegi í lífsins. Fuglinn í fjörunni, hann heitir Máni. Í gróandi tóni við sjóna eru nokkrar fátækar stelpur að dansa og syngja ljóð. Hversu gaman á þessum sunnudegi í lífsins. Fuglinn í fjörunni, hann heitir Máni. Í gróandi tóni við sjóna eru nokkrar fátækar stelpur að dansa og syngja ljóð. Það svo gaman á þessum sundi í lífsins. Fuglinn í fjörunni, hann heitir Máni. Í gróandi tóni við sjóna eru nokkrar fátækar stelpur að dansa og syngja ljóð. Það svo gaman á þessum sundi í lífsins. Fuglinn í fjörunni, hann heitir Máni. Í gróandi tóni við sjóna We
Thank you.
thanks to what I've seen, my laser phone. Oh,